Ruangmei Sabbath thai duan kinglou bammei kaguay ta chaeng thuan riu e. Asei hei aniu guay Sabbath charuk takmei kathai puni di the. Tabui tabui bam pu sini Ravguangc tuang lat hei kathai chuyna kathai khang charuk takmei tuang Sabbath zanc hei Understanding Sacrifice, ravkheng ruikhengmei ta thaymei twna heikumna sa e. Mei tuang lat bam khou aniu guay dui nina kathai kai puni. Kumna ki asei ningtowmei tuang latlang nina ndauhloumei panguh tuang kathek chaku khou the. Hei tuang lat bam hei kumna salou khwan e, kaniw guay tei lu than swan the. Mei lu than tei tabui swna swan bo sa tiki, nang hei biu the, lairik buk ta laa khang, lairik zi ta laa khang. Kumna ki karaklou bammei tei hani banglou bammei ta tei laan pat khang nang khang ngam nai the. Kalam thu nang ta ti hei swluailou kanmei, dawluailou kanmei lauziuna Ravguangc khou aniu guay ta thuaklou dat khang, Ravguangc pam khou thuak patlou dat khang khatni kandihmei zat azuh, kaikhwang azuh, lat azuh, meic azuh pang khou ruina thuak patlou the na heikumna sa khwan e. Kumna aniu guay kalauh khang dui nina Ravguangc khou kalum khou nzian thaymei Kaipouc, nang ruina suaihiam zauzian gaymei tiiloumei khang mpeyna daina thuanc ku the. Tau ringhmei latlu kathai kai ni khou kingna bammei kaguay, zauc bammei kaguay, sa pat swan pat nimei aru khou Bumaengh Nthanmei ruina kazauh ruina Sabbath tuang thai duan hei gayna thay ngam khang nang ruina duangna kha galna po ta aniu khang thei nang thau dan Pu Poubauhmei Jisu Khrista nang zanc khou thuanc ku nai ne. Amen. Heikumna zauc khou asei tuang Sabbath thai duan tuang lat bam khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina John daeng khou tat gangmei ganv khou heikumna sa khwan e, Ravguangc lauziuna kandihmei paap latganlou nimeipu twna heikumna sa khwan e. Mei tei tabui tuang lat bam cho twna zaucsiang zaucsiang kai tiki, latding guangc khou khouringh khou na ta ravkheng ruikhengna Ravguangc khang kheng gang kamei kaguay ta tei hei ta thi hei suai dat makmei khou Ravguangc tuang lauziuna khou hei ta thi hei aniu guay ravkheng ruikheng gang kamei aniu guay ta kanlou nimeipu khou hei ta thi hei maansei thei nimei khang tei kamei thei linloumei kata ravkheng ruikhengloumei na heikumna sa khwan e. Kumna Bible khou zauc kai pi ganv khou, Bible kabangbi khou ruina thau rey khou ruina luaimei nganvna zauc kai pi ganv khou, ravkheng ruikhengmei, lauziuna ta khengmei twmei hei kariang nai kumna, kumna mathang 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 heikumna tat kai khwan e. Kumna mei tei ruina tabui swna tichilou bo ke, ndauhloumei khou ni kabi sw liangmei, ndauhloumei padeih rui panguh khou Ravguangc tuang guangc bam paeng khou mei tuang kairungc khou tei gut ba khou heikumhmei Ravguangc lauziuna ta khengloumei, swluai kanmei, dawluai kanmei lauziuna, John nina vision khou howmei, dawmang khou how kanmei tuang lat bam ta heikumna than thiak thiakna dilou khwan e. Kumna aniu mei tuang kani lungc khou kathai nimei hei tabui cho sa tiki, kandih tuang ravkai khou ravkheng ruikhengmei tei ruina Poubauhmei Jisu lauziuna dawluai kanmei tuang lam khou tabui tithay bu ranvloumei nai bo. Khatni Ravguangc hei, Jisu Khrista hei adihna kam khang biu tuang cho, meic baihmei ruina biu mak bam khwan sini Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista Poubauhmei hei adihna kam khang biu tuang cho twmei khou ravkheng ruikhengmei luan ka ruina aniu guay khang asei hei dinc than thiak thiakna dilou kan e. Ravguangc hei kachang kalingna nganv makmei ramzian aniu guay ta zianlou ding e. Heikumhbi zaeng khou ruina kapumc hei kam kat patlou the, ramh kaguay kat hok hokna katlou the. Mei tei ti hei tingpuk kandihmei ruina kathai kathai bam se, tingsaeng zaeng khang kathai bam se, thay tang lak nimei puat kumna akhat sw ngana ki Ravguangc ramzian kummei khou ta dawlou e samei asei kumna tihowlou bam e. Kumbi zaeng khou ruina ravkheng ruikhengmei khou ruina Ravguangc tuang ramzian hei akumna chinlou bo, akumna dawlou bo twmei ta aniu guay heikumna zauc khou neih neih tuang para khou futile sacrifices, kaba makmei, kage makmei, ravkhengmei, katloumei puat nunc na heikumna sa khwan e. Bible kathaymei ganv khou khiatnamei, bainamei kanhei ta kumna khidana zauc pui ganv khou aniu guay kaba thay ranv patmei mpeyna nai khwan e. Kumna Ravguangc ruina ravkheng ruikhengmei puat ta nuhloumei, laaloumei khatni reject, laalou makmei, nuh makmei twmei kanhei ta kumna khida khida nganv ke aniu guay kathai kai pui ganv khou Ravguangc ruina akumhmei ta hei kalung kunlou bo, akumh sw tina mei ta hei kalung kun mak tuang cho, na ravkheng ruikhengmei puat khou hamh ni kat patmei puat khou, katloumei puat khou aniu guay thay bu ranv puni samei kumna dilou khwan e. Isaia akhat tuang kanhei khou ruina ruh panguh phauh tei pa khou Ravguangc ruina chwn makmei, kat patloumei, ravkheng ruikhengmei twmei tuang lat bam mpeyna nai khwan e. Isaiah 56:6 and 7 khou ta kan, Isaia 56 tuang kathek 6 rui 7 khou ta kan heikumna nai bam khwan e. Mei tuang kaguay tei zauc kai pui ganv khou Ravguangc ruina nuh mumei, Ravguangc ruina kahaw makmei, ravkheng ruikhengmei tuang thiak nai the, kat patloumei tuang thiak nai the. Aniu guay kai khou bammei kaguayna Bible ta phek patna heikumna zauc khou pary tei heikumna ai sa bammei tei kaganv tei gaylang la ni pi zaeng khou ruina Bible naimei kathuic ruina heikumna phek patna zauclou tho. Kummei sa tiki tabui zaeng Ravguangc ruina mei tuang kaipat kaguay ta ti hei, khengloumei puat kaguay ta ti hei kamei laazih tuang cho twmei heikumna mei khou ta nai bam the. Mei ta ruina reyliangmei hamh mak khwan e. Ravguangc ruina kahaw mak ge twna sa patmei, mei ta reymei hamh khwan e. First, reyliangmei swna thu Ravguangc ruina ngui makmei, Ravguangc ruina laalou nuh makmei kaipat swna kat guangloumei hei thow cho sa tiki Cain. Cain tuang kaipat ti hei Ravguangc ruina laalou mak khwan the, kamei ruina ngui mak khwan the, kahaw mak khwan the. Genesis 4 tuang kathek 3 khou ruina 7 ta zauc kai pw ke heikumna nai puni. Hebrew 11 tuang kathek 4 khou ta ke heikumna zauc kai pw khou nai puni. Laalou nuhmei kaipat, laalou nuh makmei kaipat twmei zam nang ta heikumna aniu guay how pat puni the. Cain tuang pary tei zauc kai pi ganv khou Abel thu Ravguangc ruina kahawmei tuang kaipat the, Ravguangc ruina nuhlou the, Ravguangc ruina kunlou the. Kummei sa tiki kadat dik dikmei bailatmei nei thu zauc ta Abel, Cain tuang ta thu heikumna nuh mak khwan the, Abel tuang tei nuh the. Isaiah khou zauc kai pw khou ni Ravguangc ruina tabui sw khang hei pi tuang kaipat kaguay tei hei laalou zih tuang cho, laalou nuh mak tuang cho, reject sw pat tuang cho twmei tei aniu guay zauc pi ganv khou tabui dai na sa tiki Ravguangc ta kalung tipianlou khang na tiki aniu guay thu kat patloumei mak tuang, ai swna thu kat patloumei mak tuang. Kummei ki Ravguangc ta nuhmei khang na Ravguangc ta heikumlou ta kalung kun puang ning the twmei luan khou na kaniw guay hei kat patmei tuang ravcha akhat ravkheng swna bam khwan e. Kummei ki kaniw guay panty thu kaniw guayna kahaw kahawmei luan khou tatna bam tuang, Ravguangc ruina samei khou ta khatsi tat mak bam tuang. Heikum pi zaeng khou ruina katuakmei kansek nai the, Ravguangc ruina kahaw makmei kansek nai the. Isaiah tuang lat bam khou ta kian Ravguangc khou nganglou ni mak khwan the mei nunc hei. Ravguangc ruina hamhna ai hei ringh bam la taw ngam hamh ding ni twmei kakhan pat mak khwan the. Cain twmei pu hei kian Ravguangc ruina ata thuaklou dat puni e, apau kaguay khou ruina ai talat makmei kaguay khou ruina ringh bam tiilou puni e twmei tei kamei ning mak khwan e. Kummei ki ai tat makmei taanv hei Ravguangc ruina kunlou kani tuang di, ai thu aning swna tat bam ta luai the, ai rui kahaw hawmei luan khou tat kei bam ta luai the twmei tuang lat bam tei heikumna salou khwan e. Mei ta mpeyna lan the samei lat the kum salou ni e. Kumna Abel ruina thu tabui sw bo sa tiki Ravguangc ruina kahawmei luan khou Ravguangc ruina heikum sw de ta request swloumei tuang luan khou ta Abel ruina thu taanc kei khwan the. Mei Abel tuang taanv tei tabui cho sa tiki neih khat pi nai thu Poubauhmei Jisu Khrista Calvary khou kaphaan gang theilou puni e, kapaap khou ruina thuak patlou puni e, kamei talaloumei taanv kaguay ta ti hei kamei kasingphu mana kuaklou ngana ke hei tuang thuak patlou dat khang hei Poubauhmei Jisu Khrista lauziu na kumna gang thei puni e twmei tei point swna sauna Ravguangc ruina samei tuang lat bam khou tei nuh runa kamei taanv ta pat khwan e. Kum sw tina Abel tuang kaipat ta thu kamei laalou tuang the. Ringh bam chamrang khou redemption thuak patloumei khatni salvation ringh bam tuang chamrang khou Ravguangc rui ta kiang riang sw ni ding e, Ravguangc rui ta tat ana ni ding e, Ravguangc ruina sa samei khou piu ni ding e twna samei tuang kaipat ta ti hei Ravguangc ruina nuhna laalou khwan the. Abel ruina kalungning khou heikumna grasp laatowmei akhat nai, redemption thuak patloumei twmei hei Ravguangc na rui khang ding e. Ai gay taanv azuh taanc ching chanei bam tina ai tingkauh gang ngam lak ding e. Ai gay taanv azuh taanc bam tina ata thuakloumei ringh bam laatow ngam ni tu hamh ding e. Poubauhmei Jisu Khrista Calvary Cross khou theiloumei pa na rui khang ding e twmei kamei thay tina kakhuay makmei lauziu na tei swluai kan the kaphaan ringh bam laatow khang. Poubauhmei Jisu Khrista kakhuay makmei lauziu na kumhmei tei aniu guay phaan swluai puni. Mei ta saulou tina Abel tuang kaipat tei nuh tuang khwan e, laalou nuh tuang khwan e. Asei kandih khou ringcna bammei nang aniu guay kan ringh ravcha akhat swna aniu guay pumc hei katlou twna sa e. Ravguangc khang laalou nuhmei tuang kaipat swna katlou twna sa khwan e. Mei khou tabui dai sa ke aniu guay tuang biu makmei, simei, paap kaguay ta ti hei Ravguangc khou gangna surrender sw dut twna kat patlou ngana ke Ravguangc nang ruina gaymei luan khou zaylou de, nang ruina ata ti hei ringh bam tiilouna ru de twna Ravguangc khou heikumna kat gutloumei tuang kaipat ta kamei kahaw khwan e. Aniu guay self sufficiency ai ruina biu thi ta ai taanc bammei hei gay thi ta tw mak ngana ke Ravguangc nang taanv hamhna akhang ringh bam laatow ngam ni tuang mak ding e de twmei tei kakhan chuyna kakhan o, mei bulungc khou tei taanc o, taanc o. Kummei sa tei aniu guay ringh bam laatow puni twmei tei kum salou ni the. Neih nai tuang para tei luai the ta thu Monday tuang para ganv nai khou the blood of bulls and goat, guay khatni zu zei na heikumna sa khwan e. Maansei azuh ruina ravkhengmei khou, katmei tuang taanv duan khou, khouringh khouna ta kagang khou gana zei tiipuak phut phut bam thu, mpeyna meic zian thay makmei tuang taanv, cruel, kakhe si hakmei tuang, zauclou tina meic lung puamhmei tuang, gay mak hakmei, zian thay makmei, khouringh ta zian makmei tuang taanv de. Hei, this is not fair, gu sw ga swmei tuang taanv de, na maansei azuh ruina sa khwan e. Yes, sacrifice, katmei tuang taanv hei mpeyna meic pingmei raumei, how simei, kareng kadangmei, zauzian thay makmei tuang taanv the. Kummei zaeng khou ruina paap ta sw mut khang, paap ruina suaimei tii gangloumei, katuakmei tii gangloumei, kaguay ta sw mut khang twmei khou mei tuang taanv the, na kumna salou ni e. Aniu guay paap kailou pui zaeng khou ruina aniu guay kamut kamaina thei nimei ta tei Ravguangc ruina kakhuay kat si makmei, pu ta tei zian thaymei makmei, meic pingmei, karengmei, zianna makmei tuang lwnlung khou swluailoumei twmei khou hei ta the. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc ruina paap tuang problem, paap ruina phungc guangloumei katuakmei simei ta khou latdanv khang twmei hei mpeyna how simei tuang taanv swna taanc pat puni, zian thay makmei tuang taanv swna taanc pat puni, zei keymei taanv swna taanc puni samei kum salou ni the. Mei ruina dinhmei thu paap hei adihna kam khang si cho twmei aniu guay khou tithaylou bam tuang the samei na kum salou ni e. Kandih khou, latding guang ganv khou, katmei tuang taanv duan, ravkheng rihkhengmei tuang taanv duan, ravkai khou taloumei kaguay ta sw thanmei tuang taanv duan, lauziu na ta swluaimei, zu ta swluaimei, guay ta swluaimei, heikumhmei katmei tuang taanv duan kaguay hei ramh khat khat ta sa e. Mei khou thu tabui da ki Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc tuang lauziu na swna Calvary Cross khou gang theiclou nimei ta sa tuang e. Type meets antitype. Heikumhmei tuang puatchei akhat ruina heikumhmei tuang puatchei ta gangna ariu puni samei tei heikumna dinclou tuang e. Kumna mini prophecies samei thu ravkheng rihkhengmei tuang taanv duan hei dinc kasuakloumei tuang taanv kum tuang e, dinc kasuakloumei lat bam kum tuang e. Mei khou thu tabui dai sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista suaimei na Calvary Cross khou gang theiclou puni de na dinc kasuakloumei taanv kum tuang the, dinc kasuakloumei lat kum tuang the. Kumna hei pi tuang taanv, lauziu ta swluai bammei, zu ta swluai bammei ruina aniu guay khang ringh bam thu tiilou ngam mak ge. Mei khou sa khidana sa zauc khou tabui da sa ke aniu guay bus khou tat ni khou, seng seng tat ni khou hamhmei ta flight ruina, train ruina, aeroplane ruina tat nimei tuang seng kang kathuic khou aniu guay tat mak khou ticket kak rey e. Paisa kai nganvna ke boarding pass kummei tii rey e. Mei boarding pass ta ruina ai Delhi tang man the ta tuang hamh e. Kummei sa tiki mei boarding pass sin bammei tei ruina thu nang ta Delhi tang nimei zaeng nai the ta tuang e. Tang khang khou thu tabui da ke aeroplane khou hamhmei sa ta bus khou hamhmei ta train khou gut dum mak san aniu guay tang ni tu hamh khe. Kummei zaeng khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista guang theiclou puni twmei khou lauziu na swluai bammei tei ruina ticket tiilou tuang kum tuang e. Kummei ke kachang kalingmei ringh bam tiiloumei khou thu tabui dai sa ke Poubauhmei Jisu Khrista Calvary Cross khou guang theicloumei ta de samei la hei kum salou ni e. Kachangmei tei guang tang pi ganv khou tabui sw bo sa tiki kamhaeng sin bammei ta thu kage mak khe. Aniu guay Delhi tang ka the sa ta, ticket tei kage mak khe, chepek tei kage mak khe. Kum sw tina ta thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina dincloumei, thanmei khatni thanliangmei twna ravkai khou kaka kan hei naina curtain naina phey ruina, khamthing phey ruina daeng niamlou bammei ta tei ta thu mei ta laganv dut dui nganv ke hei kaguay ta kage mak khe. Kachang kalingmei ta thu ai gang the ta Poubauhmei Jisu Khrista tat patmei ganv khou ravkai tuang taanv duan kaguay tei taanv khang kage mak khwan the. Tabui sw tina ta thu hei puat kaguay ta thu sow bam tuang e de Poubauhmei Jisu Khrista ta. Kummei zaeng ta thu kachang kakaipouc gang tang tina hei kaguay tei taanv nu mak si nuh the, kachang kalingmei khou khou hei bam the si twna aniu guay khou kum tisinlou tuang the. Sowmei tuang taanv duan kaguay tei kage mak khe, taanv na khang mak khe. Heikum sw ta Poubauhmei Jisu Khrista ruina Old Testament khou ravkheng rihkheng bammei taanv duan kaguay tei tiina guang thungclou the, fulfill tiswlou the. Kummei zaeng khou na aniu guay rih ngam khang Poubauhmei Jisu Khrista ruina latryanloumei tithungcloumei khou ta aniu guay tei gut khang nai e samei kum salou ni e. Hei tei ganvmei tuang para the. Tuesday tuang para khou Passover Lamb, Passover lauziu na heikumna salou khwan e. Lamb, lauziu na twmei tuang lat bam hei, latkaeng hei ndauhloumei latrik khou tamruh duay sinswlou e. Reyliangmei swna thu Genesis padeih khou tei heikumna sinswlou khwan e. Aniu guay maansei ta thuaklou khang twmei tuang taanv duan khou tei Ravguangc ruina taanc pat kamei tuang taanv duan khou tei lauziu na ta sinsw khwan e. Egypt khou ruina Israelmei nac nunc tat pat ni khou ta kian tabui sw bo sa tiki khouringh khou na, na reymei, puan rey liangmei kaguay ta kanlou khang tabui sw nina cho sa tiki tingkum khat takmei lauziuna kheng ni nai e, kat ni nai e, ta sa khwan the. Exodus 12 tuang 5, Exodus chapter 12 verse 5. Mei khou ta pa sa ta, nareymei le lauziuna tingkum khat tangmei le akhiak ngana ki thuakloumei, katloumei laatow kan e samei la hei kum salou ni e. Tingkum katow tang Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih khou guang bamlouna panty swna ringlou ngana ki, thei ngana ki, ringcthau dat ngana ki, tingkauh tei kanmei tang Peter ruina heikumna hylou khwan e. First Peter chapter 1 verse 18 le 19 khou ta, nang aniu guay ta ti hei thuak patloumei hei kabah makmei puat ruina thuaklou tu hamh mak ge, riulou tu hamh mak ge. Nang aniu guay ta thuakloumei thu kaman kung liang kanmei Poubauhmei Khrista tuang zei, lauziuna kakhuay makmei tuang zei kummei tei ruina aniu guay ta thuaklou tuang di the na sa e. Kummei zaeng khou ruina aniu guay ta ti hei kandih khou mha nuhmei puat kache, dandi, sana, lupa, heikummei paisa syan dui ruina lan ruina aniu guay ta liulou tu hamh mak ge. Kummei ki kaman kung liang kanmei Ravguangc lauziuna Poubauhmei Jisu Khrista zei ruina liulou tuang e. Aniu guay mei tei thayna tei khou samei kum salou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang panty hei nthuih thik thikmei panty swna lungclou the, maansei akhat swna. Law ruina, latdanv ruina demand swmei heikumna ta nina de twmei, thuihmei panty sw nina de twmei ta Poubauhmei Jisu Khrista ruina lungclou the. Aniu guay panty thu paap panty di the, Poubauhmei Jisu Khrista thu paap makmei panty the. Kumna aniu guay panty hei Ravguangc ta ti hei meic guatmei khang tikeylou the, tabui swna ke thuihmei panty khou, thuihmei khou tat nimei Ravguangc tuang kalulung tuang kheiliak hei kaguay ta ti aniu guay paap ta namei na balei guatmei tikeylou the, guatmei khou tiilou the, heikumna dinclou bam khwan e asei. Poubauhmei Jisu Khrista hei nkhamhmei Adam the. First Corinthians 15 zam 45 khou ta zauc tei aniu guay thay puni. Aniu guay guang tak makmei fail swmei twn tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina nthuih thikmei thikmei panty swna lungclou khwan the. Kamei maansei swna lungmei panty khou tei ruina Ravguangc tuang kheiliak thuih thik thikmei lungcdauh patlou the. Aniu guay panty hei ke Ravguangc tuang kheiliak lungcdauh pat khang tuang e ke aniu guay thu guatmei khou kai lana, paap khou kai lana Ravguangc tuang kheiliak lungcdauh pat ngam mak khe, balei guatmei ta the. Kummei sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista panty rui thu nthuih thik thikmei panty swna lungclou the. Ravguangc ruina heikumna sa khwan e, Jisu Khrista ruina Philip ta heikumna sa khwan e, Philip, nang ata howmei hei apu ta howmei di thi de, salou khwan e. Katuang kheiliak tei kapu tuang kheiliak the, ta tuang e. Gospel John 14 tuang 3, 9 khou ta heikumna hylou khwan the. Poubauhmei Jisu Khrista ta pengtingmei hei Passover khou the. Swluai kanmei tei Passover khou the. Lauziuna swluai nimei phaan tei mei nai tei Poubauhmei Jisu Khrista ta swluai khwan the. John 18 tuang 19 le 20 ta zauc kai khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina heikumna samei tuang lat bam ke nai the. Passover lauziuna ta ti hei latding guang ganv khou, kat ni khou, kheng ni khou, kapa tho, lauziuna tei kapa tho, kum ganv ke ravkai khou ta lou tho, meic kaguay ruina gangna zauc kan di tho, akumhmei twn suaimei nai bo, akumhmei twn gang tak makmei nai bo, kumna mei hei thuih thik thikmei hamhmei sa tei gang tak makmei imperfect naimei khouringh de twmei thouna zauc pat puni bo ta. Mei hei kamei na gangna heikumna zauc zauc bam khwan e. Kummei sa tiki thuih the twbi ganv khou mei lauziuna tei kheng khwan e. Mei tei kumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina ke Pharisimei le Sadducimei kanu guay khou khatni amuh dai di daihmei nunc khou kamei na dinc tatmei ganv khou heikumna sa khwan e. Ata ti hei ravkai khou mei nai kammei ruina examine, kathay kandiu khang, zauc kandiu khang ai open swna lou the. Atuang kheiliak, atuang panty, atuang taanv duan kaguay, ai ruina dinc ta bammei kaguay khou tabui suaimei nai bo twmei tei nangniw guay zauc tho twna, khuaymei, suaimei, guatmei tabui nai bo twmei lauziuna ta zauc kum, asei ke Poubauhmei Jisu Khrista tei ravkai khou dauh phauhna heikumna zauclou bam the. Mei hei kamei rui gangna zauc bam the, suaimei khat sini mak khwan the. Poubauhmei Jisu Khrista tei lauziuna, kakhuay makmei lauziuna ta kumna Poubauhmei Jisu Khrista tei kan nthuihmei panty, hymdaihmei panty khou swluai kan the. Heikumhmei zaeng khou ruina latthan akhat swlou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang kheiliak hei aniu guay panty khou akumhna lungcdauh pat ngam ni bo. Poubauhmei Jisu Khrista ruina gaymei taanv taloumei tuang taanv tei aniu guay akumhna taanv dauh pat ngam ni bo, kariu tiganv pat ngam ni bo twmei lat kum salou ni e. Mathangc khou Wednesday tuang para khou Jesus at the temple. Poubauhmei Jisu Khrista ravkai khou ringh bam tuang lat bam khou gang e sa tei, ringh bam tuang taanv duan khou gang e sa tei tension nai tan tan e, kabangbi khou na luai phau heikumna katuakmei lungning taru ru makmei mpeyna heikumna nai tan tan khwan e. Hei pi tuang ringh bam tuang chamrang khou hei kumna Ravguangc ruina kahawmei thu aniu guay ta ti hei kamei le ta bam cham khang, kiang riang nai khang, thuak patlou datmei ta khwan e. Aniu guay rui kamei rui anana bam ni khwan e. Maansei paapcmei sw pi zaeng khou na Ravguangc daeng khou gangna nuh mak khwan the. Gangna e sa thei mei the, Ravguangc ma khou, Ravguangc tuang presence khou gang e sa ta paapcmei sw pi zaeng khou rui na thei puni di the. Kumna mei tuang lat bam khou tei David rui na kalum lu 5 tuang 4 khou hei kumna hylou e, Psalm number 5:4 khou, For you are not a God who take pleasures in wickedness. David rui na samei, Ravguangc, nang thu simei khou nang lung gutmeipu, nang rui na kahawmei, mbaanv thaymeipu hamh mak ding cho? Kumna nang le twna simei kiang khat si lungcham bam mak ding cho? Kummei sa tiki, but as for me, ai thu, verse 7 khou ta kathek 7 kai dat khou ta, ai thu nang tuang ravkai khou, nang tuang ravkai khou meic gaymei mha khou gangmei tei nang zauzian paan khou na rui na ai gang tuang de. Ai nang ta chakhwang champouh sw e. Kumna nang tuang nthanmei ravkai khou ai nang ta gang kalum e tei Ravguangc tuang zauzian hamhmei sa tei aniu guay gang ngam ti mak na the. Mei tuang lat bam khou aniu guay hei kumna katinna zauc khat khai khou Haggai 2 tuang kathek 7 khou rui na 9 phou zauc khou, Haggai chapter 2 verses 7 to 9. Mei khou ta zauc kai khou tabui sa bo sa ke, Haggai rui na dincloumei tuang lat bam hei Ravguangc rui na hei kumna salou e. Mei tuang nkhamhmei ravkai khou, kanhei swmei ravkai khou atuang hymdaihna gaanc pat puni. Reymei ganv khou Ravguangc tuang hymdaihmei ta khang suang, gaanhmei ta khang suang, mei kanheimei ravkai khou na gaanc hianna gaanc puni, mbu ranna gaanc puni twna sa khwan e. Mei hei tabui ta cho twmei aniu guay zauc zauc khou, reymei ravkai, kanheimei ravkai twmei khou tabui cho twmei zauc khat khat khou, David rui na Ravguangc khang ravkai sw ni the twna sa the. Ravguangc rui na nuhlou ti makna, nang thu puatchei kaguay chamrang tho, kummei ki nang na Solomon rui na kasiamh tu tho twna sa the. Solomon rui na kasiamhmei ravkai tei kasiamh luai zai ni khou, latryan latding khuk khou tei Ravguangc tuang gaanhmei hym, Shekinah glory twmei nai khwan e. Ravguangc tuang gaanhmei hym nai, mei ta tei kasiamh luai zai ni khou gaanhlang tina maansei kaguay tei kasiamh bammei kaguay tei tabui sw bo sa ke, amuh daihmei amuh nunc tei pak pat ngam khwan the, gaanhlang tina Ravguangc mha khou bam ngam na. Heikum swna kham thing phey tei nai bam tuang e. Mei tuang Ravguangc tuang gaanhmei riu tei maansei zauc ngam ti makna, mei ta tei kahym gaanhmei tei heikumna nai bam khwan e, maansei gang ngam mak khwan e, paapcmei kaguay. Kummei sa tiki, mei pi tuang ravkai khou gaanhmei hym tei taw thu mhan the. Kanheimei ravkai swna kasiamh datmei ganv khou thu latryan latding khuk khou tei mak khwan the. Latryan latding khuk khou tei mak khwan the. Tabui sw twna, reymei ravkai sw luai sw kamut zai ni khou amuh nunc rui na mei latryan latding khuk tei khuk lang thu, khou lang thu kakamhlou kan the. Kum sw tina taw thu kanheimei ravkai Zerubbabel ganv khou kasiamh thau dat kamei tuang ravkai khou ta thu heikumhmei tuang Ravguangc tuang gaanhmei hym tei mak khwan the. Haggai khou dinc kasuakloumei tuang lat duan thei layna thu, kanheimei ravkai khou gaanc nimei tuang ahym tei gaanc ranv pan di de. Solomon tuang ravkai khou gaanhmei ta khang suang, Zerubbabel ravkai gang han na kasiamh datmei tuang ravkai khou gaanhmei hym tei gaanc ranv pan di de na sa khwan e. Kummei sa tei thu Haggai rui na dinc kasuakloumei hei akumhna gang thung khang kasiamh luai the, Ravguangc tuang gaanhmei hym mak khe, latryan latding khuk tei gaanhmei hym mak khe. Kummei sa tiki tabui swna dinc kasuakloumei Haggai tuang lat bam tei gang thung khang cho na aniu guay kakhan kaimei ganv khou, ravkai khou ta thu gang thung kan mak khe. Kummei sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih khou maansei swna gang puanlouna, guanna gang puanloumei tei Zerubbabel tuang ravkai nai bammei ganv khou e, kanheimei ravkai swna nai bammei ganv khou tei. Kum sw tina Poubauhmei Jisu Khrista rui na mei khou tei gangna maansei akhat swna gangna puanlou the, zay pum zan pum khou gangna puanlou the. Taw thu kham thing phey lungc thu gaanc bammei tuang Ravguangc tuang hymdaihmei riu ta tei taw thu kham thing phey peng thu pat the. Kham thing phey peng thu patmei na ki maansei le zauc le zauc kachu the. Ravguangc tuang gaanhmei hym tei aniu guay how ngam ti makna, aniu guay kadaeng khou gang nuh ti makna, zauc diang ngam ti makna taw thu Ravguangc tuang gaanhmei hym tei aniu guay zauc nuhmei tuang lwnlung khou, Poubauhmei Jisu Khrista maansei tuang lwnlung khou swna gangna aniu guay le ta ta chamlou the. Mei khou aniu guay thay ni e sa tei tabui sw bo sa tiki phaan gaymeipu ta ti hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kahilou pu ganv khou phaan gaymeipu tei gay the, tithan thiak thiaklou the, tithuilou the. Example the, mei kandih khou tana bammei thu tabui cho sa tiki phaan gaymei ta kahi e sa tei phaan gay makmeipu ni phuam puni the, phaan gay puni the, laimeng puni the. Kummei sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista maansei swna gang puanloumei khou ta tabui sw phaan gaymeipu ta kahilou tina kakhou rui na nthuihmei panty tei phaan gaymeipu ta laimeng patna phaan gaymeipu ta kan nthuih the, gay the, phuammei twmei mak khe twmei heikumna salou ni e. Dinc kasuakloumei tuang lat bam khou heikumna salou khwan e. Poubauhmei Jisu Khrista gangpuanclou nimei hei zauclou, lu changpui akhat kapumc nrit pan the. Gaymei ta khatsi thaylou makmei lu changpui tei taw thu kamei na pu akhat puan puni the. Mei na zanc kiu Emmanuel twna kaw puni. Emmanuel twmei kaba thu Ravguangc aniu guay le bam chammei tw tuang e ta Matthew 1 tuang 23 khou tei hylou khwan e. Aniu guay ta ti hei Ravguangc daeng khou latguang nalou mak ngana ki, Ravguangc na aniu daeng khou guang na rui na aniu guay rui ta lungc cham the. Mei kaba ta the, mei kaba kiu the, Emmanuel twmei khou makumh khat khatlou khang, tingpuk kandih kaguayna damcloumeipu rui na aniu guay daeng khou gang ngana ki, kabaanc siam pang khou kabaanc siam kumcna kaina lungclou the. Mei lungcloumei na hamh mak ngana ki, kabaanc siam guay khang kamei na theiclou dat the, thuak pei khang ringh bam tiilou khang aniu guay mei pi tuang chabamei cross rui na aniu guay panty khou tabui tiidauhlou khang nai bo. Cross rui na Ravguangc tuang ramzian nang panty khou tabui lialoumei nai bo. Cross tuang kalingmei tei rui na aniu guay khat le khat ta akumhmei ramzian zian ni bo. Ravguangc na aniu guay ta akumhmei ramzian zianlou bam bo twmei ta makumh chuyna makumh khou samei lat hei kum salou ni e. Thursday tuang para khou kalam thu, ramh kaguay hei nang rui na damclou tuang e tw tuang the. Mei tuang topic bangc khou aniu guay heikumna zauc kei khou, latding guang ganv khou zauc pi ganv khou kat Ravguangc rui na katuang latdiumei hamei sa ta ramh munditmei kaguay ta tingkauh tiisinloumei hei, tingkauh lialoumei, tingkauh khou phungc kuloumei hei maansei pabuna de. Example swna zauc khou, Ezekiel 1 tuang 23 khou, Ezekiel ta ti hei Ravguangc tuang guangc bampang hei tingpuk ruc khou nai bam e, tingpuk paeng thangc nai bam e twmei sinlou khwan e. Isaia kan Ravguangc tuang ravkai tei kuay guangna tatlou khwan e, Isaia 6 tuang 1 khou. Kumna ki, daic liangna sinloumei kathu, mbu ranna detail swna gayna tisinloumei kathu thow khou nai bo sa ki, John, ndauhloumei hymeipu John, Revelation 4 and 5, ndauhloumei 4 le 5 tei pa khou, John ta ti hei Ravguangc guangc bampang naimei ravkai khou tingkauh khou zay kuna tiihowlou khwan the. Mei khou tei lauziuna, dauluaimei lauziuna ta tiihowlou khwan e. Throne room, guangc bampang naimei kaikalung tei tigutlouna peyna lialou khwan the. Aniu guay khida zauc khou, Isaia khou tisinlou kummei re, John khou tisinlou kummei re ta tabui cho twmei khida zauc khou. Palou khang Isaia 6 tuang 1 khou rui na 5 phau tei zauclou tho. Phek a tho nganv ki, ndauhloumei 4 tuang 7 khou rui na 11 phau tei heikumna palou tho. Kummei sa tei tabui tabui nai bo samei aniu guay zauc khou. Mei pi tuang Ravguangc guangc bampang naimei kaikalung khou tei Isaia tuang vision khou heikumna zauc khou. Kanheimei khou Ravguangc tuang hymdaihmei ta peyna lian bam khwan e. Nthanmei Ravguangc, nthanmei Ravguangc ta hymdaihmei ta peyna dauh bam khwan e. Isaia tuang vision khou tabui sw bo sa tiki, Ravguangc tuang guangc bampang khou ta meic khou rui na padik e na sa e. Meic khou naimei tuang mak khou tei kai tuang tiang nunc tei katut hu huna bam e. Mei kathu tabui swn cho ki, seraphim baanchara nunc kaguayna Ravguangc hei hymdaihmei Ravguangc, nthanmei Ravguangc e ta heikumna kau bam tina kaniw guay katei, tiang kaguay ta katut hu huna beng la gang kumna katut bam e sa e. Ravguangc tuang hymdaihmei nthanmei ta dauhloumei tuang lat bam akhat the. Kumna ki, John tuang vision khou dei na tabui sw bo ki, cherubim baanchara kanunc rui na, cherubim rui na holy, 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 thanmei, thanmei, thanmei ta heikumna kau bam khwan e. Kau bammei tei John tuang dawmang khou heikumna how khwan the. Ramh munditmei kaguay na tingkauh kaidai howmei kaguay ta ti hei angakmei charynmei Ravguangc tuang hymdaihmei ta kaniw khou lianlou khwan e. Isaia rui na kau pat khwan e. Isaia rui na kau patmei khou tabui da ke, Isaia, ai hei Ravguangc nang le kachu bam khang biu mak ge. Amhuang khou patmei tuang latsa kaguay thu paap tuang latsa de. Kumna nthanmei Ravguangc nang ta ai kachu bam khang biu makmei, matik cha makmei mei de ta Isaia rui na heikumna Ravguangc khou kau pat khwan e. Isaiah 6 verse 5 khou tei John rui na kian kap dai kap khwan e. Tabui swna kap tuang cho sa tiki, ndauhloumei 5 tuang 14 tei pa khou tabui sw bo sa ki, maansei khatna si matik chamei biumei mak khe, mei tuang latrik zi tei lana lat pat khang sa khwan. Paapmei John kamei phau hei matik cha mak khwan the. Paapmei ganv khatna si gangmei latrik buk ta lat pat ngam mak khwan the. Ravguangc thu biumei Ravguangc the na latrik zi tei lat pat ngammei Ravguangc nai the. John, kap taanv thu ta baanchara na kata swmlouna thiam bam khwan e. Kumna aniu guay ta ti hei Ravguangc tuang biu ramhmei matik chamei tei tithaylou pi ganv khou, Ravguangc tuang nthanmei hymdaihmei ta tei aniu guay khou dawlou pi ganv khou, aniu guay hei khatsi biu mak ding ni, ai hei matik cha mak liang ding ni, apaap hei gay liang ding ni twmei aniu guay heikumna how pat puni na heikumna dinclou khwan e. Kumna Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista thuakloumeipu tuang panty na ta zauc ngana ki aniu guay biu khang ding e ni samei la tei kum salou ni e. Khatdu tuang pary khou ta zauc khou, Kain, ai taanc bammei hei biu the, Ravguangc kalung kulou ni tuang the sa e. Kummei tiki Abel rui na thu apau kaguay khou thuaklou khang thu Poubauhmei Jisu Khrista hamhna meic baihmei mak ding e ni twmei tuang lat bam khou tei kai rui ngana ki asei aniu guay ravkai kuna bammei, Christian swna bammei, gay taanv taanna bammei kaguay na tingkauh phungclou hamh mak ge. Kummei sa tiki meic pi tuang taanv guay khou tei Poubauhmei Jisu Khrista kazauh bam ding e twmei chin pat tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista na rui ata thuaklou khang ding e ni twmei tuang chin patmei tuang taanv duan e samei la hei kum salou ni e. Jisu zei pa na rui na, Jisu zianloumei pa na rui na aniu guay tingkauh tat khang e. Poubauhmei Jisu Khrista ta Ravguangc ta khuay kham gangmei hei Seitaan rui na kazay kazay khou kham gang khwan e. Kamei hei tamti parimei Ravguangc de, kakhang na ningmei Ravguangc de, khat ta khat si zianlou thaymei Ravguangc hamhmei twna Seitaan rui na khuay kham gang khwan e. Kummei sa tiki mata khatna Ravguangc tuang guangc bam peng deng khou ganglou kummei John, Ezekiel, Isaiah kaniw guay na how patmei kathu tabui cho sa tiki Seitaan hei kabalei guat hak the twmei kaniw guay hei kumna thay pat khwan e. Kum swna hei tuang lat kaguay ta aniu guay khou chilou khwan the. John tuang lat bam khou zauc kai pi khou Poubauhmei Jisu Khrista ta swluai kanmei, dawluai kanmei lauziuna, aniu guay paan khang na rui na dawluai kanmei tuang lauziuna, meic khang suang daihmei Ravguangc ramzian lianlou datmei khou tabui nai ni hei Ravguangc, Kapu Ravguangc hei kachang kaling ding e, zian changmei ding e tei kamei hei thow chotmei kalun lung katuang kheiliak than thiak thiakna dinc pat khou Poubauhmei Jisu Khrista cross khou theiloumei khou tei na lian patlou the. Seitaan tuang kabalei guaymei tei cross khou dawlou the samei la hei kum salou ni. Cross rui na aniu guay khou tithayloumei kanhei nai, mei khou thu tabui cho sa tiki reymei khou Ravguangc rui na aniu guay ta adihna khang khang zian bo twmei hei kana pou khatnamei kat patloumei, kapum kat patloumei, kakhou naimei kaguay kat patloumei khou ta silou khwan the. Kumna kanheimei khou aniu guay hei adihna khang khang pauh kei kanmei mei cho, adihna khang khang biu makmei mei cho, cross khou gang mak ge sa tei aniu guay kaloumei laatow ngam hamh mak ding e ni twmei aniu guay khou heikumna dinclou e. Heikumbi zaeng khou na asei tuang para khou aniu guay kakhat chuyna kakhat ngana ki heikumna tei khou samei la kum salou ni the. Gangnammei tuang Sabbath chanei tak mak sa kinglou bammei, zauclou bammei kaguayna Ravguangc tuang suaihiam bangc khou tatlou khou samei kum salou ni. Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw di. Amen.